Cicing nyai ya. Ngorang ngerobit. Ngajak berondong dini polon. Cicing, awas nyai nah. Halo? Dija nyai né? Né nu aerobik, éngkén? Nyai ngorang aerobik, nyai ngajak berondong, nyai cicing nyai ya. Seken nu aerobik jeg éngkén sih nénénan. Nah, seklet nyai dah, awas nyai mulih nyai nah. Lempag bungut nyai ya. Nah, seklet-klet nyai dah. Enak-enak nyai terus ngaku aerobik, ngaku aerobik nyai. Nah, nah. Sing percaya kén. Nyai. Héi, aji kuda sampi dini ah? Akét aji, aji kuda? Ah, aji kuda kéné akét? Oh, to bah. Sampi, sampi awak ada. Sampi, sampi nabo kedingeh, uli ditu waké ngintip busan. Apa? Nah, kéngkén kona cai, nah, geré. Siapa tuh kéngkén? Kan busan cai ngorang nyai, mau mitra, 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 nabo bodingeh, cai sampi mara dawak ngomong sampi. Ah, cai lagi tuh. Pas magenap cai nang éngkén, geré. Oh, busan yuk. Ngorang aerobik tuh kurang awak dong. Dia ngajak berondong itu. Gedeg basang awak dong, bisa mulai cek lempag bungut, cing berada. Gedeg basang dong. Aki ngintip itu betul. Dia saja. Ngajak muani, ngajak berondong itu saja. Pas syarat, cai, seken ayo. Yang mau mitra, orang kan sedikit malu. Sedikit malu. Berondong aja itu, nginjam mulai kelempag bungut cing itu. Wah, bas keras, bas keras, cai. Agem muan, Rang. Sedikit malu, yén seandainya pun sajan kurang cai mamitra. Cai dadi, cai bas serakah, bas egois, cai. Wah, kan hasil buah karma cai. Oh, apapun, jagung ci tanem, jagung mentik. Durén ci tanem, durén mentik. Nah, cai demen mamitra. Kurang cai. Terima, Pak. Baru bergaul, oh, ini kadang mamitra, mencai dadi, mengkep-mengkep cai. Ah, lagi bungan né, angon nekepin muan cai, mara cocok. Iya, iya. Yén suba lantas suba buang, mara lebang. Ah,